Mũsyaĩĩsya nĩkwatya wa mũkanesa wa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩtawa Stephen Mwema, nĩ Wakatano, Wakatano wa matukũ 28 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2026. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, twambĩĩa na vilingi wa maũvoo, ĩtina nĩtũlika nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ, na ĩndĩ mũthya nĩtũkwĩtha tũitwaĩsya ũneenanĩ witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twambĩĩe na vilingi. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, kũweta kana silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩna mũvango wa kũng'ea kula kwĩsĩla nzama ya ũnyuva na mĩvaka IEBC, yu mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũwetie kana ngalĩko ya ũlei nĩyĩendee kũthiana nzeke sya kana IEBC ĩna mũvango wa kũthooa masinĩ sya kũkũnĩthya kula kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa kanisa wa Victory Churches International kĩsionĩ kya Utawala, kauntinĩ ya Ilovi, ĩngĩ Kalonzo nĩwaendeea kũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kana kumana na wingĩ wa mbũlĩĩli vaa Kenya. Ben Mũsaũ nĩwe ũkũtũelesya. Mũtongoi wa Azimio na Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya ta ũlei nĩmaendee na kũatĩĩa nzeke sya kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yĩna mũvango wa kũthooa tũmasinĩ twa kũkũnĩthya kula kwa nzĩa itaĩlĩte. We are following this matter very closely. That's all I can say, because Kenyans expect nothing. Kenyans are fed up with stolen elections. Hawawezi tena kukubali mambo haya. Kwa hivyo, whatever it is that they are trying to do, I just want to tell you that on the 9th of October, the United Alternative Government has called, together with other stakeholders, for a consultative forum to ask IEBC to explain to the country how prepared they are to hold the next election. And therefore, procurement of election materials and the systems is a key component. Key component. I don't want to give the impression I'm entering their space, but they also have a duty to ensure that all the stakeholders are comfortable. If those allegations are true, then it's a very serious verdict on the new IEBC. Aineena na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, Kalonzo easya nzama ya IEBC yĩna kĩanda kya kũĩkĩĩthĩsya Akenya kana ndĩũtũmĩka nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto kũete maũsũngĩo kĩvathũkany'o na kĩla Akenya mekwasya. They have a duty to prove they are not a William Ruto commission. They are an independent electoral boundaries commission, where those who are aggrieved in the procurement process have gotten, as you mentioned, to the appeals board. Then it has to be heard, they have to be heard, and of course others, but so that they act expeditiously. We want the appeals board, for example, to very quickly dispense with this matter, because Kenyans cannot have one day, an extra day for William Ruto's administration because of delayed procurement processes. A lot of us have, some of us have expressed ourselves very clearly on the Smartmatic thing, all right? Because the system has been everywhere in the world, from Venezuela, from wherever, even in the United States, they were actually given a negative, a red card. But that having been said, we wait until the 9th. Before the 9th of October, the IEBC must come out clear. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ Ruto kwa kĩla ũkwasya ta wĩtĩkĩlĩtye mĩtuo ya mbũlĩli vaa Kenya, ayasya kethĩwa Mũsumbĩ nũkwenda kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mbũlĩli, ambĩĩe nake mwene. You know, Kenyans now have a problem, a real big problem. The president himself said that he's going to deal with fellows who deal with goons. He should start by dealing with himself, because this is an administration which gives space and comfort and support to goonism. Let him start there. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya nĩ ka kĩla mwene nthĩ, aithingĩlĩla kana silikalĩ, aithingĩlĩla kana nĩ aki ila syĩ nthĩnĩ wa katiba ũndũ ũmwe na ũkũmũ ũla ke naw'o ũkwete kĩla Mũkenya. Aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 16 ĩtina wa Kenya ũkwata katiba keũ, Ruto nũwetie kana aki sya katiba nĩsyaĩlĩte kũatĩĩwa na wĩthĩanu. O na wĩ o vo, nake mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩũkĩlilye maũkũlyo. makũlyo ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩthĩĩtwe ĩithũkũmĩthya katiba, aiweta kana kuma Mũsumbĩ Ruto oosa ũtongoi, ũthũkũmi nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũko nũthũkĩte. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Wakenya huamka, kujituma na kuanza kujenga taifa lao. Wanajeshi hawa wataenda kuuzindua upande ule wa pili. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa myaka 16 ya Akenya makwata katiba keũ, vala ene nthĩ na atongoi maendee na kũkunĩkĩla ũthũkũmi wako na ũtethyo wako kũla kwĩ ene nthĩ. 16 years ago, we gave ourselves a transformative constitution. 16 years of devolution, for example. Is this president and this administration committed to devolution? Aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 16 ya katiba keũ kĩla kyatwaĩw'a nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC kaũntinĩ ya Ilovi, President William Ruto nĩwaweta kana katiba nĩ ka kĩla mũndũ, na ũkũmũ wako nĩw'o wovete ene nthĩ na mĩvĩa yonthe ya silikalĩ, ithingilĩla kana haki sya kĩkatiba syaĩlĩte kũendany'a na wĩthĩanu. The Constitution belongs to all of us. Its authority binds all of us. Its rights protects all of us. Its responsibilities call on all of us to account. Accountability cannot end with defending institutional territory, observing procedures, or publishing reports. Ultimately, we must account for outcomes, whether we have protected the sovereignty of the people, upheld human dignity, preserved constitutional order, used public resources responsibly, and brought the rights guaranteed by our Constitution within the reach of more citizens. President Ruto nĩwongela na kũweta kana wĩthĩanu ũndũ waĩlĩte kũendany'a na mĩtalatala yoka, ĩndĩ kĩthimi kya ũthũkũmi wa katiba nĩ kũĩkĩĩthya kana Akenya nĩmatanĩa haki syoo. Our responsibility today is to fulfill its promise and build a democratic, prosperous, and transformed republic. That is the meaning of Katiba at 16. What we now say, Kenya yetu, wajibu wetu. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana silikalĩ ya President William Ruto nĩtulĩtye maũthũkũmi ma katiba kaa keũ kwa kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. When I co-chaired the NADCO committee, we recommended, for example, that even as we speak, counties should be getting not less than 20%, all right, of the shared revenue, up from 15%. Of course, some of us hold the view we'll give this a very serious matter consideration, and we propose 35%, from 15% to 35% of shared revenue, so that we can develop every part of this country. So these ones are giving lip service. And one of the things I've said is we have to give Constitution Day the greater significance than going to KICC and issuing a statement. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Wangilu nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya kwa ilungu yĩasa yĩthĩĩtwe na atongoi mateũthĩnĩkĩa mavata ma mwene nthĩ na kĩwango kya nthĩ na wa kĩwango kya nthĩ na kwĩthĩwa na mawatho maingĩ matekwĩanĩw'a. Yasya kana silikalĩ yaĩ na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ no ya mũtũtia Mwai Kibaki, ĩla ĩna mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtũtia Kijana Wamalwa. Aineenea kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ mũsyĩnĩ wa Mwingi, Ngilu naweta kana nthĩnĩ wa silikalĩ ĩsu nĩwe na Kalonzo matialĩte atongoi ma kwĩkwatw'a. Iweta yu Kalonzo nĩwe ũtoetye kũtongoesya Kenya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, ayasya ene nthĩ na atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba me ĩtina wake, Osea Kĩmanzi. Mwandu Charity Ngilu aineena kavindanĩ kala wakomanaa na ene nthĩ kuma isio kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, nĩwaweta kana mavinda maingĩ ene nthĩ mayĩthĩĩtwe maikwata matunda ma silikalĩ ila syĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Aiweta kana silikalĩ ĩla ĩna kĩthito kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ no ya mũtũtia Mwai Kibaki. Aiweta kana silikalĩ ya oyu yĩthĩĩtwe yĩivinyĩĩa mwene nthĩ mũno. Twĩona mavinda maingĩ malĩ ĩsu ĩteũvikĩa andũ, ĩimatũmĩkĩa nesa, mayĩtha na life nzeango. Na kuma nambĩĩa siasa, nĩsiĩtye kĩla mwaka, mwaka kwa mwaka. Mwaka ũla noonie twakwata kĩndũ kĩla twĩtaa Kiswahili nafuu, nĩ silikalĩ ĩla tweekĩie mwaka wa 2002, ĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Wamalwa kuma 2013 kũka ũvika ũmũnthĩ. Na sana sana, kĩĩ tũnakwatie mwaka wa 2022, kyu kyo kyoaie Kenya. Kyoaa Kenya vyũ, kyoaa kĩla mũsyĩ. Andũ anini nĩ ũndũ ũmwe na andũ makwie vyũ nĩ thĩna. Ngilu ĩngĩ aiweta kana ene nthĩ aingĩ nĩmekũmĩlĩtwe nĩ ũkya vaa Kenya. Aiweta kana ve na vata wa atongoi kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ. Poverty. Please, Mheshimiwa Kalonzo, takũnenga ũtongoi, you must deal with poverty in Kenya. Nĩwew'a ũndũ ngwasya? Na tũieka kũia syĩndũ ii nĩtathĩnie tano. Ũkwĩa nĩlikĩte mĩsyĩ. Ngethĩa ona vai nakwatw'a mwaki. Ngethĩa ve andũ matanyw'a kyai kwakya. Ngethĩa ona vai kĩvĩla kya ĩkalĩla. Ekai nĩmũtavye. O wĩ o vo, Mwandu Ngilu aiweta kana atongoi ala maĩ silikalĩnĩ ya mũtũtia Mwai Kibaki na ĩla yetae maendeeo maingĩ vaa nthĩ ya Kenya, no we na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka matiele. Aiweta kana yu nĩ ĩvinda ya Kalonzo kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya, kũtongoesya ngelekany'onĩ ya ĩvinda yĩu. Aiweta kana ene nthĩ na atongoi me ĩtina wake. Yu ala twĩsĩ ũndũ Kibaki wathũkũmaa, ala tũtialĩte, nĩw'o ĩnonie visa. Nethĩa no inyia na Kalonzo wa Musyoka tũtialĩte ala maĩ na Kibaki. Na vau nĩkyo one term. Nũkwete akalũmya vala ũkwete nũndũ Azimio. Azimio ĩnatongoew'e nĩ Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga yu ũnatũtiie. Yu Kalonzo ĩwe ũkwatĩĩe vau. Kavindanĩ kau, Ngilu aikũlya atongoi ma kanisa kwĩthĩwa na mũũngamo na kũeka kwĩkũnĩa na atongoi ala motongoesya ene nthĩ naĩ. Andũ ma siasa nĩmaemanawa, makaumana, makoaana. Mwaona mũndũ ũmwe ya siasa ũkũaa syana. Ruto aĩte syana syana. Etha nĩ ĩvĩtyo neeka na natwawa kwa polisi. Nendaa ngakũlw'a wĩkie ata, wĩkie ata. Na ingĩtwawa kotinĩ. Nĩoawa nĩkĩ? Syana sinoaĩtwe nĩkĩ? Sinoaĩwe nĩkĩ? Nĩmũkwĩw'a nĩngwasya? Don't pray for mũndũ ũkwenda kũaa syana. Tafadhali, mũikavoye. Ĩndĩ mũmwenda ĩkĩĩa nthakame. Voyai athi. Voyai athi. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Nzama ya ũandĩkani na ũthũkũmi wa mwene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩyavũthĩĩsya maũvoo ala mekĩtwe mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye kana kaũntĩ ya Masakũ yĩthĩĩtwe yĩtya ene nthĩ ivaki nĩ kana kũmaandĩka kana kũmambatya ndeve athũkũmi. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ, mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu Urbanus Mũtĩsya nĩwathingĩlĩĩla kana vai mũthenya o na ũmwe kaũntĩ ya Masakũ yaandĩkana kana kwambatany'a ndeve kwa kwosa ivaki, na kwoou ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa me metho na mũndũ w'onthe ũkũmakũnĩa simũ kũtũma ivaki nĩ kana kũnewa wĩa. Caro Mũnyoki nũkũtũelesya. Makasya Wavinya na county chair, no chair vaa mamwĩta David. Ũsu tũimwĩsĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mũtĩsya nĩwavũthĩĩsya maũvoo onthe ma ũvũngũ ala mekĩĩtwe mĩtandaonĩ ĩmwe ya mĩkũmũkanĩlye kũkonya kaũntĩ ya Masakũ kwosa ivaki kana ilovia nĩ kana kũmaandĩka na kũmambatya ndeve athũkũmi. Kwĩ maũvoo me nzevenĩ, mostly social media. Kathangũ ke kũindicatiwa ta ka Star, ĩkwasya kana wĩa ma Masakũ nĩmekũtewa, na chairman aketwa vu David. I am Urbanus Mũtĩsya. I am not David. Na ninyie chairman wa board. Na nĩvekwonany'a Daily Nation ĩyasya kana ve mawĩa mekũĩvwa. Kwoou nĩenda kũthesya nasye, ũvoo ũũ, Nation na Star nĩ fake paper. Ĩsu yumĩlĩtwe ti ya w'o. Today's Nation is not carrying that story. Yesterday's Star is not carrying that story. Mutisya eweta maũvoo asu amwe ta meũtũmĩwa nĩ amwe ma ateti ma kĩsiasa nĩ kana kũmwanangĩa ngavana wa kaũnti ya Masakũ ũtongoi wake, vala waumbũla kana ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nde vandũ waĩle ũkonanywa navo ngalĩkonĩ ya kũandĩka athũkũmi. Ithyĩ tũithũkũmaa na waziri. Ithyĩ tũithũkũmaa na gavana wĩanĩ wa kũandĩka. Gavana ndaandĩkanaa. And let the people know, ketha meenda ũkũnĩthya siasa syoo kwĩsĩla kwa Public Service Board, mavake ngavana kĩko. Ngavana witũ ndaandĩkanaa. Na vai ngavana wa Kenya waĩle kũandĩkana. Ũndũ mwĩao wĩasya, Public Service Board nĩyo yĩna mandate ma kũandĩkana na kũpromote. Eweta mbikĩa ya vu kaũnti ya Masakũ ta ĩminĩte kwambatya ndeve athũkũmi mbee wa 1000, na vai ũmwe ũtonya kwasya anenganie ilovia nĩ kana kwambatw'a ndeve wĩanĩ wake. Nao andũ ala meũvũa ngavana siasa nĩmonanĩtye mũndũ ũmwe etw'e 800,000 apromotiwe. Na tũpromoteie over 1,000 staff. Na vai ũmwe ũnasya nũkwĩtw'a mbesa. Aa anini meĩtw'a nĩkĩ? Ũla ũkwasya nĩmekwĩtw'a aseũvĩtye story nĩ kana avũe ngavana. Na tũpromoteaa athũkũmi kũlingana na ũndũ meũqualify. O kavindanĩ kau, Mutisya nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me ngũnũ na kũkũna livoti isesenĩ sya volisi ĩvinda yonthe meew'a mũndũ ũkũmetya ilovia nĩ kana kũandĩkwa wĩa, kana mavike maovisinĩ ma ũandĩkani na ũthũkũmi wa mwene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala o yĩngĩ waumbũla kana mena namba mbee wa inya ila ikwatĩkanĩte ikũnĩa andũ kũmakenga matũme mbesa no kana kũnengwa wĩa. Andũ maitũ maumane na angangany'a ma mũthemba ũsu. Mũndũ a apply wĩa, aatĩanĩe na wĩa wake kwa Public Service Board na ndakaumye mbesa. Na eetw'a mbesa nĩ mũndũ yeyote, including the Public Service Board members, athi polisi. Ala manakũnaa simũ nĩtwaripoteie polisi. OB namba yitũ nĩ 50 ya matukũ 22 mwei wa 7 2026. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Tũsonga na mbee, maovisa ma kĩlĩnĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmenda silikalĩ ya katĩ kwĩanĩsya mawĩw'ano ala meekie mũvangonĩ wa kũĩkĩĩthya nĩmasyokethya wĩanĩ, maiweta kwĩanĩwa kwamo kwĩtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko moo ma ũthũkũmi. Mwene kĩvĩla ngwatanĩo ya maovisa asu ya KUCO ĩla ĩmbetanĩ ya Eastern, Matthew Sila, aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ ya Makueni, nũwetie kana katĩ wa mawĩw'ano asu nĩ kwambĩĩw'a kwa mwanya wa director wa ũiiti wa clinic, ũla meũweta wĩtetheesya kũete ũtongoi mũseo vamwe na kũtambũlĩwa kwamo mĩvangonĩ ya ũiiti. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Matthew Sila aineena nũenda mũvea wa ũiiti kwambĩĩsya kwĩanĩsya mawĩw'ano ala matonya kwĩkĩka kwa mĩtũkĩ nĩ kana maovisa asu kwambĩĩsya kũsyoka mawĩanĩ. Just the same way we have seen no issues when it comes to matters doctors, can we also have a similar practice when it comes to other cadres? So I want to request His Excellency, because I know this task force work went to cabinet, I want to request His Excellency to give guidance, just the same way he did yesterday, to give guidance that we now agree on the short-term deliverables, starting with the operationalization of the Office of the Director Clinical Services, paying now the risk allowance at 7,000 from 3,000, which is an enhancement that has been done by the CBA they signed yesterday. Sila ũngĩ ayenda maovisa asu kũĩva mathiĩ na maũtĩo ala methĩĩtwe makwamĩte na silikalĩ. The arrears thereof, which have been accrued from the last financial year, when the Council of Governors put to paper the return to work formula in January, that was the increment. So we are saying we are expecting that payment to be done, and the mathematics has already been done, coming to around 10,000. And if I look at what clinical officers do, particularly if you look at my specialized clinical officers in theatre, when they go in theatre and administer anesthesia to one patient, how much does government draw from SHA? There's a lot of money. So to be realistic, we cannot equate that. We just need to agree that these are things that they require in return, and so we need to enhance their risk allowances so that they feel safe. in their places of work, and also so that they are motivated and actually so that we can also sign the return to work and go back to work. Vaa Sila aiweta nĩmeyũmbanĩtye kwĩkala nthĩ na silikalĩ kwĩkĩa wĩw'ano wa ũndũ meũsyokethya mawĩanĩ moo. It is not good when the public is paying money in terms of taxes, the governor has the goodwill, has a functional cabinet, but the implementers who are supposed to make sure that we are busy in the clinics treating patients take us round by shortchanging us on things that are supposed to be straightforward. So I want to request people to raise up to the occasion and do their duty. So let us see the implementation now of the task force report, and we are telling His Excellency that my team that is behind me, this is the leadership, is ready to sit down on the negotiating table and put a signature to the return to work so that members can go back to work as early as tomorrow. We are waiting for the government. We are telling them now, let's come back to the negotiating table. As we appreciate you, come back now to the table with the draft return to work formula, and we put a signature so that members can go back to work as we did in Kajiado and majority of the other counties where we are signing return to work. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene kwongeleka kwa syĩko sya ũtũmĩi wa mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩũteti na mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kũemwa nĩ kũkitana nasyo. Maineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala meethĩiwe maithuthya amũika ĩũlũ wa mũuo, atongoi aa nĩmaweta kana mĩvĩa ya ũseseĩ nĩyaĩlĩte kwosea ala meũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a mbũmbano sya apinzani moo. Angelina. Aneenea kĩkalonĩ kya kũmakwa nĩ amũika na mũlati wa Tuko Pamoja, na ũla ũvanĩĩte kumya ũthuthyo kwĩ amũika kũleana na kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, kũothothea nduthi na kũvalany'a mĩkutano ya kĩũteti, nĩmaweta kana ve na wia wa kũendeea kwa kũkũsĩwa kwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ethĩwa matambya ala maĩlĩte mayĩvikĩĩe kwosewa ateti ala mena mĩtuo ya kũtũmĩa mbũlĩli. Kuna mahali ambapo, swali ambalo kuhusu vijana hawa ambao wameumia sana, wanapigwa marisasi, wanapelekwa maeneo mengi kupiga kelele sana. Tunawashauri wanasiasa na viongozi ya kwamba hawa vijana haipasi, si haki vijana hawa waumizwe kwa sababu ya kukosa ajira yao. Lakini ndio maana sasa huyu kijana naye tunamwelimisha afike mahali ambapo anaweza kusema no, anaweza kukataa kutumiwa vibaya. Nĩwaweta kana syĩko sya ateti kũvalany'a mĩkutano ya avinzani moo kwĩsĩla kũtũmĩa makundi ma kĩũsangili nĩkwĩkinyĩĩte mũno maitũla mũtĩ mĩvĩa ya kĩũseseĩ na ĩla yĩthĩĩtwe ĩte kũmosea matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Target yetu ni vijana ambao kuanzia miaka 18 mpaka 30. Hao ndio makombo wanaotumika zaidi kutengeza na kuharibu. Kwa hiyo tumelenga age hii ili tuweze kuzungumza na wao, ili wakitumika, watumike katika njia ambayo kwao ni nzuri na njia ya kujenga na njia ya kukaa kwa uwiano na kukaa kwa amani na kupendana. Amũika nĩmakũlw'a kwĩthĩwa mũsalĩli wa mbee kũlũlũmĩlya mũuo na kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũvalany'a mĩkutano ya atongoi ma kĩsiasa. This time there are a lot of youth which is involved. We have quite a number of youth. It is our national assets. We can use it and we can haribu pia, vile Sheikh nasema, vile Bishop nasema. Hiyo hiyo ni malengo yangu pia. Kijana atakapokuwa na uzito wa kujielewa, hata mimi kule nyumbani kama mama, masomo haya haya naenda kufundisha wenzetu, ili tupate kujifahamu. Tutakapojifahamu, hakuna mtu ambaye atakuja kutuletea matatizo baina yetu, kwa sababu kama mnavyojua, siasa zaenda, lakini sisi bado twaishi katika jamii moja, na sisi twatakana tudumishe amani, twatakana tupendane, tusaidiane. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsonga na mbee, mũsyaĩĩsya, twataanĩsya na Angelina Mose. Ene nthĩ kuma Rugogwe, wodinĩ ya Mbeti ya Ĩtheo, kĩlio mbungenĩ kya Mbeere Ĩtheo, kauntinĩ ya Embu, nĩmatũla mũtĩ vanene makanisa kwa kũema kũmanenga ateti ĩvuso ya kũneena na ene nthĩ. Maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ndũanĩ ĩsu, measya kavinda kala mũtongoi wevatwa mwanya wa kũneena na mwene nthĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũtũnga maũndũ na ĩtina, nũndũ wendi mũnene wa mwene nthĩ nĩ kwĩthukĩĩsya mũtongoi wake. Charles Kĩtapi nũkũtũelesya. Kavindanĩ ka siasa siendee na ikathĩa, ene nthĩ nĩmakũlya makanisa kũmanenga atongoi ma kĩũteti kavinda kaseo ka kũneena na mwene nthĩ. Kama viongozi, kuna mambo ambayo tunahisi ya kwamba hayaendi mzuri, sana sana kupitia makanisa yetu chache. ambapo unapata viongozi wamefika kuomboleza na familia, na pale tunapata kunyimwa nafasi ya kusema hata salamu zetu, kusema hata rambirambi zetu. Inakuwa ni jambo ambalo linatufanya tuhisi tumefinyika sana, na kwa hivyo, kwa serikali yetu ambayo inaelewa demokrasia ni nini, tunaomba kama viongozi ambao tunawania viti na wale ambao wako katika uongozi, wakati tunapofika kwa hafla kama hizi, tupewe tu nafasi tuongeleshe familia, tuongeleshe wananchi, kwa sababu matarajio ya mwananchi ni kusikia kutoka kwa viongozi, na wametupatia hii nafasi ndio tuweze kupeana mawazo yetu kupitia kwa serikali. Ni vizuri tuseme hi na tusalimie hawa wananchi, kwa sababu tutapatana na wananchi kanisani, tutapatana na wananchi kwa sherehe, na Biblia inatuambia vizuri sana tuende tulie na wale ambao wanalia. Jameni, kitu kama hii, ninaelewa si nafasi ya kufanya siasa, lakini kupanguza familia machozi, kuwaambia pole na kuwaambia Mungu awatie nguvu, hiyo tu si mbaya, na pengine kujiuza, kwa sababu hawa ndio wananchi ambao tutakuja kupatana na wao. Maineenea ũtũinĩ wa Rũgogwe wondinĩ ya Mbeti ya Ĩtheo kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Mbeere ya Ĩtheo kaũntinĩ ya Embu, ene nthĩ aa measya mũtongoi w'onthe na ũndũ wa kwĩkĩa mwene nthĩ, na kavindanĩ kala aema kũnengwa mwanya, amwe ma maendeeo ala aĩ namo eevikĩe kũsyoka namo, na kĩu kĩkathotheea mwene nthĩ kũtiwa na thĩna. Viongozi hawajapewa chance ya kusalimiana. Ati hata senator alikuwa ametoka, alikuwa out of his busy schedule, ameambiwa tu just wave. In fact, mimi swali yangu ni je, kanisa ndio imefanya hizi restriction? Swali yangu ni je, kama sasa alikuwa amekuja na maendeleo, kama alikuwa ametumwa, for instance, tents za hizi groups za mazishi, watatoa wapi na senator amerudi nazo? Kama ni kitu fulani, MCA alikuwa amesema atakuja aambie watu wake, awape, at least wa nini, wa negotiate. Sasa atawaambia lini? Kavindanĩ kau nĩmamĩkũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũkũlya makanisa ala mokũnĩa motwi ta asu nthele kũvikĩa na kũeka, nũndũ wendi wa mwene nthĩ nĩ kwĩthukĩĩsya mũtongoi wake. Please, don't do these restrictions. It is not good. Don't do this restriction. Let's please give aspirants also, even these leaders that we have at the moment, the sitting leaders, let them be given a chance to hi their people. Because tondũ rĩu mũratwĩta harambee rĩ, nĩ mũratwĩta kũ, nĩ mũratwĩta kũ na kũ, oh, sorry. Mnatuita kwa harambee, mnatuita wapi? Na mtu akikataa kukuja, mtasema ati tulimchagua akaenda. These are some of reasons. Church, you are restricting na mnafanya watu wapotewe na mali ambayo viongozi wamewaletea. Ndii livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma vaa kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo kaũntinĩ ya Embu, nĩtawa Charles Kĩtavi. Aya mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa Vilingi wa Mauvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa nĩtũkũnĩkĩla mathangũ.